ihatag ha imo nga tanan. Di man ako perpekto nga asawa, bubuhaton ko pagsiserbihan ka. Ikaw ngan ako it mag-uupod ngada it kasta. Dungan ta tutumanon it mga plano naton nga duha. Ako na ada an pinakaswerte nga lalaki kay nakilala ka. Ginarawat mo kon ano ako. May batasan man nga kinarsada. Salamat kay waray ka magruha-duha. Nga higugmaon ako, pero diri man imposible, pero baga la tinuod mag-isakakal. Iton simbahan, iton kalipay ko, nakakatuo kay ngatanan naton anak mga hingab. Salamat kay gintagan nimo ak hin mga anak, kamo ta kusog, basta ada la kamo nagiging